وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله ولي الصالحين، خلق الأرض ووضع الإنسان عليها، ومد عليهم السماء، ورزقهم من الطيبات، وأمرهم بالإحسان. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلن وفي القول والعمل، وأن نكون مفاتيح الخير، وأن نكثر الإحسان إلى الآخرين، ونهانا عن المعاصي وعن الطغيان وعن الظلم وعن الفساد وعن هضم حقوق الآخرين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين المخلصين المطيعين الأوابين. En yetti Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, lintugol waawataa anndugol ittini majji. Hiɗen qirranoo mo haqqee makko wonɗo e hoore men on, wonde ko kanko tun woni ko tagi, ko kanko tun kadi haani rewde. Dewe ɗen fow ko geɓal makko kanko tun, o alaa mo kafidi ɗun, o alaa ɗimmoojo. Hiɗen toro yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, Nulaaɗo moƴƴo, Nulaaɗo yurmeteeɗo, anndinɗo en ko honno heɓirten moƴƴereeji aduna e moƴƴereeji laahara. Holli en ko honno wuurirten ka hoore leydi ɗoo, hara hay gooto tooñaali goɗɗo, yaadaali e haqqee goɗɗo. Yo Alla juulu e on Nelaaɗo, juula e sahaabaaɓe ɓen fow. Juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Alla jokku en kan diina. Yo Alla tabintin en e hoore makka. Yo Alla ƴettitu en e nder makka. Allahumma amiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyoo hoore am, mi wasiyoo on onon kadi, yo en hulu Allaahu toowuɗo o. Hulen Alla ka gunndoo e ka peeñal. Hulen Alla e ɗii konguɗi ɗi wonɗen e wowlude. Hulen Alla e ɗii golleeji ɗi wonɗen e waɗde. Hulen Alla e ɗee dewe ɗe wonɗen e waɗde, waɗiren ɗe no haaniri non. Denndaangal fiyaakuuji men ɗin yo jillondir e kulol Alla. Wota en wonu tooñooɓe, wota en wonu lorrooɓe, wota en wonu yeddooɓe Alla. Khutba mo Ligue on winndi on hannde, ɓe waɗi unwaan makko on, Al-muwatanatu as-salihatu. Wonugol hoɗuɗo e nokkuure, hara kadi ko moƴƴo. Maanaa hoɗugol e nokkuure, hoɗira no moƴƴiri e nokkuure nden. Woni ɓe wi'ata bon citoyen. Citoyenneté on, hoɗugol e nokkuure nden, fii yo nokkuure nden moƴƴu, ko hoɗuɓe ɗon ɓen moƴƴata. Si hoɗuɓe e nokkuure moƴƴaa, nokkuure nden moƴƴataa. Arno e saa'i goo tawi Makka moƴƴaa, ɓay hoɗuɓe ɗon ɓen tawi moƴƴaa. Tawi tooñe no ton, waridino no ton, yimɓe immotono yaha hajjugol ado Lislaam, hajju no wooduno. Kono goɗɗo naɓayno njooɓaawu muuɗum, ɓe giwnda mo, ɓe jatta njooɓaawu kun. Ɓe tooña mo, ɓe piya mo. Haa ɓe jooɗoyi kamɓe tigi, mawɓe gori ɓen non ɓe inni ko wonɗen e waɗde ɗoo ko ɗum moƴƴaa. No woodi e men ɗoo buy ɓe tooñataa, kono en yi'ay ɗoo goɗɗo no tooñee fan ɗembude. O gertoo, o nodda faabo haa luttira non, kun makko kun ƴettee. Hey, ko on hilfu ɗon, ɓe wi'i en waɗen alliance. Ƴettoɗen aadi hannde kadi kala tooñaaɗo, en daroto haa tooñe ɗen iwa e hoore makko. Goɗɗo tooñataake ɗoo. Yonataa mi goɗɗo min mi tooñataa, kono non mi hattitan en alaa e ko yimɓe woni gerde. Nelaaɗo maaki, ndin aadi ɗon, waɗanoondi ado Lislaam, o wi'i si o noddaama e sifa ndin aadi o aray. Ko waɗi, ko aadi ƴettaandi fii jinngangol tooñaaɗo, fii yo tooñe accu. Idan, ka khutba maɓɓe ɗoo, ɓe holli wonde neɗɗo on yo wonu un bon citoyen. Wona citoyenjo moƴƴo. Si tawii fop wonii citoyenɓe moƴƴuɓe, leydi ndin moƴƴay. Parce que président on ko citoyenjo, ministrejo on ko citoyenjo, administrateurjo on ko citoyenjo, pusoowo sareeti on ko citoyenjo, karamokoojo on ko citoyenjo, gorko on e debbo on ko citoyenɓe. Si ɓee ɗoo fof moƴƴii, ɓe moƴƴinii nokkuure nden, nokkuure nden moƴƴay. Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere makko nden o wi'i, "Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhin nushur." Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko waɗani en ndii leydi ɗoo ko eltaani, ndi deeƴi, ndi alaa e dimmbaade, ndi alaa e memminaade, ndi alaa e wippitaade. En mahay e hoore mayri, en remay, en aaway, en aynay, en moƴƴinay tarawji, en waɗay ko waɗɗen ko fof, ndi newani en. O wi'i, yahen ka hoore leydi ɗoo, ɗaɓɓiten arsikaaji Allah ɗi Allah aawi ka leydi ɗoo, ñaamen. Piiji ɗin, ko ɓuri ɗuuɗude ko moƴƴereeji ɗin, ko ka nder leydi ga Allah iwi. Maa ko yaa iru, Allah yaltinani. O wi'i, jinde ka hoore leydi, ɗum ɗoo no holli wonde neɗɗo tawa wonu tun dembuɗo nokku ngootu, yo memmin, yo wakkilo, yo yaaru ɗaa, si ɗon satti, o dogira ɗaa, si ɗon satti, o yaara ɗaa. Al haraka baraka, haraka fiha baraka. O wi'i kono, wa ilayhin nushur, ko en anndu, ko ka makko yiltotoɗen. Ɗoo en luttataa ɗoo. Weli woo, wuli woo, en iway ɗoo ñande goo yahen ka makko ton. Leydi Allah waɗii ma e mayri. A waawataa sortaade ɗon yahaa wonaa ka wonɗaa woo. Ihi, an hiɗa waawi eggugol. Kono musidal ngal fow eggataa. Eto ka maa moƴƴa. Eto no fii ka maa moƴƴira, etagol fii ka mun moƴƴira, yiɗugol ka muɗum, yiɗana ɓe muɗum. Ɗum ɗoo no jeyaa e ko diina men kan yamiri en, newnani en. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i Nelaaɗo makko on taw, "Wa anzir ashirataka al aqrabin." Waajo siɓɓe maa ɓattiiɓe ɓen taw. Moƴƴintin suudu maa ndun. Si ɗun gasii, si goɗɗo goo suudu mun no yeebi, on tumaati wallitoɗaa mo. Hannde ka aduna on fewndii ɗoo, mo bee yo eto ka muuɗun moƴƴa. Sabuna koɗo fayda hittaa hay nokku hannde kadi. Koɗo ko aanidaa ɗun. Nden anndi migrant ɓen ko honno ɓe rondi fewndo ɗon. Jooni non fii moƴƴingol leydi ndin, ko wonugol bon citoyen, citoyenjo moƴƴo. Citoyenjo moƴƴo ko golloowo. Wonaa wonugol donngal bolondaa, donngal kawtal, donngal laamu. Wakkiloo. Alhamdulillah, e leydi men ndin ɗoo, yimɓe, citoyenɓe ɓen ɗoo, hiɓe wakkili. Fayda ko kelɗi ɗoo buy, si yi'aama, taway ko yimɓe woni waɗande hoore mum. Yo ɓe wakkilo, ɓe yiɗindira, ɓe dankondira, ɓe tammbondira, ɓe jogondira, hara ɓe tooñindiraali. Un bon citoyen, a tooñataa goɗɗo fii hiɗa ɓuri mo. A tooñirtaa mo fii wonaa e leñol gootol jeyaɗon, maanaa ɗemngal gootal wowloton, maa mbaadi mon ndin no serti, maa hiɗa ɓuri mo darnde, hiɗa ɓuri mo ŋari, hiɗa ɓuri mo ɗun ɗoo, hiɗa ɓuri mo ɗun ɗaa. Ɗin ko Alla waɗi ɗi e neɗɗo, nde neɗɗo no Alla moƴƴina neɗɗo, nde Alla subhanahu wa ta'ala no moƴƴina neɗɗo on, o lanndataa mo, lanndataako mo ko honno mi waɗirte, honno faalɗaa mi tagiri. Ko ɗun wi'etee al awsafu tarbiya. Idan, wona nafoowo, un bon citoyen, o wona e nafoowo yimɓe ɓen. Julɗo moƴƴo, ka o woni woo, ka o woni, ko o nafoowo. Himo wa'i wano leggal rimungal, arɗo woo tettay gokkun. Si hay si bonii e woɓɓe ko yo bugo kaaƴe, bugo hayre nden, bugo tappoya manngoore nden, kanki ki bugano ma manngoore. Ko non haani. Ari e hadiis, ɓe addi mo ka khutba. Hadiis on, laawol arngol ngol no ɓe fillori mo non, laawol ngol no lo'i. Kono himo fillora laawol goo. Ibn Asakir no fillii mo e woɓɓe goo, e laawol goo, ngol ɗon laawol Cheikh Albani maaki laawol ngol ko hasan. Kono oo riwaaya wonɗo ka Tabarani, mo ɓe addi, oo ɗoo riwaaya himo lo'i, sabu nan ton goɗɗo wi'eteeɗo Miskin ibn Sarraj, da'afahu jam'un minal ulama. Ko lowɗo. Kono hadiis on wi'i, ɓay o rewi e laawol wongol goo, tawi ngol ɗon laawol hingol selli, maa hingol moƴƴi. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, o filli Abdullah ibn Umar, o wi'i, "Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya Rasulallah, ayyu nnasi ahabbu ila Allah? Wa ayyul a'mali ahabbu ila Allah?" Fa ajaba Rasulu sallallahu alaihi wasallam fa qal, "Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslimin, aw takshifu anhu kurbatan, aw taqdi anhu daynan, aw tatrudu anhu ju'an. La an amshiya ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al-masjidi shahran, wa huwa masjidu al-Madina wa masjiduhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam." Kama dhakara hadha al-hadith lahu iddatu turuqin, wa fihi tariqin fihi, yani, ruwatuhu thiqatun, kama dhakara dhalika al-Haythami fi Majma'i Zawaid. Oo ɗoo hadiis no foti neɗɗo daroo e makko darande moolanaande. Abdullah ibn Umar o filli, o wi'i, ñande goo gorko ari ka Nelaaɗo. Mo ari lanndagol. O wi'i, Nelaaɗo, yimɓe ɓen fow, ko hombo Alla ɓuri yiɗude? Golleeji ɗin fow, ko honɗi ɓurani Alla? Lanndal ngal no haana anndeede. Ko hombo ɓurani Alla e yimɓe ɓen fow? Enen fow, ko hombo ɓurani Alla? Nelaaɗo jaabi, o maaki yimɓe ɓen fow, ko ɓurani Alla, ko ɓuroowo nafude yimɓe ɓen on. Si a faalaa anndude si tawii Alla no yiɗu ma, ndaaru ko honno wa'anɗaa yimɓe ɓen ka nafugol ɓe. Nafugol yimɓe ɓen ko nooneeji nooneeji. Yimɓe ɓen ko ɓe hatonjini kon, waɗangol ɓe ko ɓe hatonjini kon, ɗun ko nafugol. Woɓɓe ko hatonjini ko jawdi. Si a wallii on tigi, a okkorii mo jawdi, a nafii mo. Woɓɓe ko hatonjini ko ganndal. Si a jannginii on tigi, a nafii mo. Woni ko diina jannginɗaa mo, woni ko métier moƴƴo, woni ko ñeeñal no gertoɗaa o, a anndinii mo huunde nde o anndaano, o naftorii nden ɗon huunde, a nafii mo. Woɓɓe ko feere nden waawi nafirde, woɓɓe ko conseil ji moƴƴi, woɓɓe ko relation ji ɗi. Na ɓurɗo nafude yimɓe ɓen wo, o wi'i ko nafoore, o acci dammugal ngal no udditi. Ɓurɗo nafude yimɓe ɓen, ko on ɓurani Alla. On ɓura yiɗeede ka Alla. O wi'i, amma golleeji ɗin, ko honno ɓurani Alla? O wi'i, ko weltaare nde naaduɗaa e wonkii julɗo. Waɗanɗaa mo huunde tun, o welti. He, alhamdulillah. Fierté. O heɓi welo welo. O wi'i, on welo welo ɗon no waawi tawa ko lorra pottinanɗaa mo. A defandii mo e lorra, hay no fokkitani mo. A kadi hewtaali, o weltoto. Hewtiino mo, o tampi, a ittii mo e mum, a sorti e muuɗum, o weltoto. Maa hara ko ñamaande yoɓanɗaa mo, o wi'i, aw daynan taqdihi, aw taqdi lahu daynan. Himo ñawlinoo, mo gertunal muuɗum, himo suuɗoo tun, himo maapi, himo aani. Yoɓanaa mo ñamaande nden, o weltoto. Himo ñawnoo, himo nawnunoo, okkoraa mo ko o sooda lekki, maa sooda lekki addanaa mo. O ñawndoo, Alla ndikkina mo, o weltanto mo. O wi'i, aw tatrudu anhu juu'an, maa pottinanaa mo heege, ittanaa mo heege. Sooda saaku maaro jonnaa mo. Addanaa mo goɗɗum ko o ñaama, maa jonnaa mo ko o sooda ñaametee. Tawa mo weelano, heege ngen iwa. O wi'i, ɗun ɗoo ko nafugol yimɓe ɓen non. Ko waɗoowo ɗun ɗoo, ko o ɓurani Alla. O seedintini, o wi'i, kanko Nelaaɗo, o wi'i, nde mi immotoo mi yaada e siɗɗo an fii haaju makko, mi assista mo, mi accompagna mo, mi daroda e makko fii yo haaju makko on hunto. Ɗun no ɓuranimmi, mi argol, mi daakoo rewugol Alla ka juulirde ɗoo lewru. Subhaanallah. Dewal ngal tawata nafoore mun nden ko an rewɗo on tun hattata e mun. E dewal ngal tawata nafoore muuɗum hewtete feƴƴa, hewtoya goɗɗo goo, o inna ma alibarka. Ngal dewal feƴƴoowal e maaɗa hewtoya goɗɗo goo, nafa mo, ko ngal ɗoo ɓuri moƴƴude. No min no hadiis on, e laawi goo, hadiis on hino moƴƴi. Wonugol un bon citoyen, wonu nafoowo. Tawon tun an ko woni wo, ko tuma wallata. E hoore, a jukka, a nawya, a nawna, hay huunde, cennen bellen, kono an ya haɓɓitii tun, ko bee goɗɗo waɗane. Wonu memminotooɗo, wonu nafoowo, nafa hoore maa tawa, nafa ɓeynguure maa nden, on tumaati nafoore maa nden yaaja. Ɗoo, an citoyen jo on taho mo wonaa responsable jo, ɗun ɗoo woni rôle maa on, ko laamu ngun yamiri ko tawata nafoore no e muuɗum, goonga no e mum, tooñe alaa e muuɗum, ɗoftoɗaa. Amma laamu ngun, kamɓe kadi ko ɓe citoyen. Ka khutba ɗoo ɓe inni ko honɗun kamɓe kadi ɓe hollirta un bon citoyen, citoyennage moƴƴo on. O wi'i, nashrul adala wa musawatil muwatinina fi tawzi'i khayratil bilad. Wa wad'i khayratil biladi li maslahatil ibadi. E wi'i, lanɗo wonɗo bon citoyen, citoyen jo moƴƴo, patriote jo, hilanɗo ka mum, hiranɗo leydi muuɗum, faalanaaɗo leydi mum moƴƴereeji ɗin e nafooreeji ɗin e leydi ndin, kañum kadi no siini leyɗe goo, min kadi leydi kaari ɓurataa lan. O wi'i taho lanɗo on ko honɗum o haani waɗde, lamɓe ko honɗum ɓe haani waɗde? Ko waɗugol taho nunɗal ngal, ko wi'etee justice. Tawa justice no woodi, mo bonni, o yi'ay kisan kisan lorra bonnere makko nden, ittirte wa bullal. Mo tooñi, tooñe ɗen rewta jooni e hoore makko. Ɗum ɗoo watta leydi ndi développa. Ko ɗum watta leydi ɓuttu wona e mayri. Ko ɗum watta leydi tawa woɓɓe goo no jiñi argol e mayri. O wi'i ɗimmo ɗum fotindirgol hakkunde citoyen ɓe ɓen ka senndutugol moƴƴereeji leydi ndin. Hara ɓannaali woɓɓe, pottina woɓɓe fii tun, ɓay ko leñol an, ɓay ko weldiɗɗo an, ɓay himo daranii mi, ɓay himo kellanan mi, ɓay himo fenanan mi. O wi'i tammun ɗum, moƴƴereeji yaltayɗi ka leydi ndin, ɗi gollitiree fii intérêt yimɓe leydi ndin. O wi'i ɗoo, si ɗum ɗoo waɗii, o wi'i ɓuttu waɗay, tabital waɗay, développement waɗay, leydi ndin yaara yeeso. Haray holli kadi oo ɗoo ko neɗɗo lanɗo citoyenjo moƴƴo. En torike Allah yo Allah arsuku en ɗum. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واقتفى. Ɓe watti ɗon honɗum? Fonctionnaire on, golloowo on, halfinaaɗo on, on no hatonjini e sifaaji ɗiɗi. Al amana wa itqanul ada. No hatonjini e wonaaɓe halfineede fonction ji ɗin, golleeji ɗin, ministère ji ɗin, département ji ɗin, administration on en général, no hatonjini e jooɗotooɗo ɗon, taw hara ko hoolaaɗo. O wongol un bon citoyen, yo taw hara ko hoolaaɗo. Ko ɗum ɗoo ŋakkiri ndii leydi men ɗoo moƴƴi, waɗi haa leydi men ndin wonti ka bukkol par rapport e leyɗe luttuɗe ɗen, hay leyɗe kawtal men ɗen ɗoo. Ko heɓu hoolaare wonɓe ka administration ɓen, fonctionnaire ɓe ɓen, tawa ko on tigi watta kon, ko ko haldaa yo waɗu kon, o waɗira kadi no haldiraa non. Ɗimmun ɗum ko itqanu al ada'i, ko moƴƴingol no woni e gollirde non. Golla haa lawla, golla haa moƴƴa, ene wayi ɗum ɗoo ko nii tigi. Ɓe wi'i, fii o itqanu on, golle ɗen no haaniri non, ko halfinɗo mo on, e ɓe o halfinaa ɓen, ɓee ɗoo weltora golle makko. Lanɗo halfinɗo mo golle ɗen on, noomuɗo mo ɗon on, e ɓe o halfinaa yo kurkano ɓen, yo servu ɓen, si ɓee ɗoo weltori golle makko ɗen, haray woni itqan. Sabu si o moƴƴinaali, ɓee ɗoo weltotaako. Naam, ɗum ɗoo ko ka diina men jeyaa. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu." Allah no yiɗi goɗɗo e meɗen, si gollii golle, o moƴƴina ɗe haa ɗe laɓe, o timmina ɗe tis. Hannaa golli ko ala ko, yo mi settira tun. Ara e leere nde faala, yaha e leere nde faala. Golla e no faalira, acca e no faalira. Hakkitande mum alaa. A wuuray tun ñaade. Ee, kay ko an joɗɗini mi ɗo. Min na an nomi mi ɗo nani. Min na an waɗi mi ɗum ɗo. Na an wattiri mi ɗum ɗo. Goɗɗo no fillanoo men Singapore. No jeyaa e leydi deeƴundi, e leyɗe ɓurɗe deeƴude ɗen e aduna on ɗoo, ɗe ɓuttu woni e muuɗum, ɗe tawata tooñe alaa e muuɗum. Goɗɗo yahi e musiɓɓe men ɗoo, njulaaji. O soodi, tawi si déclaraama ko soodaa kon fow, haray muraani non tedday seeɗa. O yiide o en jooni en waawi déclarde ɗum ɗoo tun, ɗum ɗoo tun ɗumantinno, ɗum feƴƴiniren non. Jooni sennden ko lutti ɗoo kon, an heɓaa ɗum ɗoo faveur huunde kala, min kadi ɗuytanoomi ɗum ɗoo. O yahi ni, ella alaa, jooni en warray non. La yewtuma nokku kaari ɗoo e hôtel ɗoo. Ɓe yahi hôtel nokku ka toowi. Tawi fade sa woni ɗon haray saare nde fof hiɗa reeni. Ɓe yurnoyi ɗon, o inni, "Ari ɗo." Ɓaari, o wi, "Ndaari, no foti on?" O inni, "Ɗum ɗo, e aduna on no fanɗi ka wayi nii." O wi, "Laamu waɗanngu lan sifa ɗum ɗo, mi janfataako ɗum." Ko wiɗaa ɗo, ko ɗum gasataa few. Imma yoɓaa fof, maa accaa few. Ko ɗum woni wongol un bon citoyen. Si tawii laamu ngun no waɗde ko haani kon, no ƴettude jawdi leydi ndin, gollana yimɓe leydi ndin, yimɓe leydi ndin no nunɗitaa, ɓe janfataa ko laamu kon, non, ko affaire laamu ni, non, ko ɗum ko caisse État ni, non, ɗum ko affaire État. Haray janno ɗon, kono e leyɗe goo, kemi anndi. Tawa naa no waɗi. Goo yimɓe ɓen no sikka, si a janfike laamu ngun, haray ɗum na hay fuu. Ma a janfike société, ɗum na hay fuu. Problème ko si a janfike goɗɗo individu, a ñaami jawdi makko, ma a détourni mo, ma a waɗani mo ko tawata naa no haaldirno ɗon. Ɗum ko fajjere. Sinda a janfagol neɗɗo gooto kanko tun, intérêt makko ko fayda, yaa jaha. Edi a janfagol ko tawata ko intérêt jama on fof. Détourna mbuuɗi, gollananooɗi jama on taro. Ko yimɓe nder rewayno ka taro ɗon. Ma darnanooɗi laptaani, ma darnanooɗi lekkol. Ma an ka janfi ko ɗum wiyetee hulul. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah." Mo janfike, o hulul, janfagol ɗo ko ƴettugol jawdi kafaali. Heera kañum tun ñaama. Mo waɗi ɗum, ñandal ngal, o rondoyto ɗum, himo ɗaɓɓita ko honto mi naɓirta ɗum non jooni. Tawa heɓataa ka on. Heɓataa ka on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man ista'malnahu ala amalin wa razaqnahu fama ya'khudhuhu ba'da dhalika fa ghulul." O wi mo men noomi e poste, mo men jonni golle, men yoɓi mo njoddi. Ko men wi'i men yoɓay mo kon, o hendi ɗum. Kala ko o ƴettoy goɗɗum goo toonin ɗon, ko men yamiraa mo, haray ko nguyka, haray ko janfa, haray ko ƴettugol jawdi kafaandi e hoore newnanaaka. No haani gollooɓe yoɓee ko tawata surrayɓe, huntay haajuuji laabuddaaji ɗi gastaako e ɓaawo mun ɗi. Ɗum ɗon ko bee ɗum, bee laamu ngun waɗa ɗum. No annda, zéro corruption, ɗum alaa hay nokku. Zéro corruption, fof 100%. Corruption alaa, ɗum hay nokku alaa. Wona Amérique, wona Saudi, wona Hatta. Kono, wonu kadi 95 corruption. Ɗum kadi ko e leyɗe goɗɗe mi anndi tun ɗum woni. No jeyaa e ko watta haa corruption o mula, ndaarugol situation ngurndan ɗan, waɗa base salaire on e hoore ɗum ɗon, ɗum ɗo ko gastaako e ɓaawo mum kon, jonna ɗum mo halfini golle ɗen inni awa. Ñande mi humpiti a meemi ɗo ko men newna ya meemu o haray a sacrifie poste ma. Applique kadi. Si nanaama oɗa raɗaama sabu ɗum, oɗa ka raɗaama sabu ɗum, oɗa ka raɗaama sabu ɗum. Ah, sa nomaama ko imam he, watta ila nan. A anndi nano wawno law nun jooni wayi jooni. Rento de, awa ɗo ɗo, awa ha, jooni piccuyugol alaa goy. Sabuuji alaa, moofmaaka ko wonnoo ko lanni. Kono si naa ɗum, ko ɓe an wene he, ko profit yo, ɗa anndi a ittata ɗo jooni. Awa, ɗa anndi kaari ko ɗo o wiino kanko mo noon, ɗi mo waɗ ɗum ɗo, ɗum ɗo, o hooti hannde hay suudu o alaa. Si ɗi conseil ji ari, o ko kayto. Ɓee ɗoo wonɓe e waɗde ɗum, ko ka tun mooɓa, ɓe sikka ɓe daroytaako yeeso Alla, ɓe explique ko honɗum ɓe waɗani ɗum. Yo ɓe anndu ñande darngal, Allah subhanahu wa taala wi'ay neɗɗo on, ara an tun daroɗaa ɗon, "Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Hannde hino dossier maa on ɗoo. Janngu mo an tigi. An tigi janngata. Ko min de tuununoo ɗum ɗoo, ko min wujjunoo ɗum ɗaa, ko min wannoo ɗum ɗoo, ko min lorrunoo ɓee ɗaa, ko min piinoo ɓee ɗaa, ko min warnoo ɓee ɗaa. Si a gayni conclusion, o tigi no, he, mo waɗi ɗum ɗoo, aɗa ka yiite o fokkiti. Ah, bisimilla. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. En fof hulen Allah. Si o yendi, si woni hulɗo Allah, Allah waɗi hulɓe Allah ɓen no ɗuuɗi, fewɓe ɓen no ɗuuɗi, nunɗuɓe ɓen no ɗuuɗi, hara leydi ndin heɓi jam. Peut-être won tan fof 100%. A fewnde la sal sal no woodunoo woɓɓe goo ɓe feewaaka. Ko woni ɓe ɗuuɗa. Si tawii Allah no waɗi jom amo ko feewu, ko nunɗuɗo. E kadi, hay si bone waɗay, kono ko suuɗeteeɗo, haray leydi ndin no e jam, leydi ndin heɓay ɓuttu. En fof ko etoɗen, no ka hoɗuɗen ɗon, ka leydi men ɗoo, no ɗoo moƴƴira. Woni ko leydi ndin en cas général, woni ko nokku an ka hoɗuɗaa ɗon, etoɗon no moƴƴira. Si ɗon moƴƴii, haray hiɗa e jam, kono si ɗon moƴƴaali, hay si a wi'i a dogay yaha nokku goo, kono anndu ya acci woɓɓe goo ka boni ɗon, anndu ɓen ɗon hino lettaade, no tampude, no tilfaade. Anndu neɗɗo moo yo anndu ko waɗɗaa kon, golle maa ɗen, ɗe jokkataa sinaa an, ko ɗowdi ma, a settataa ɗum ko few. A wi'i jooni, ɓay ɓee ɗaa no waɗde ɗum ɗaa, min kadi mi waɗu. Ɓen ko feere nanngoytee ñaawee, an ko feere nanngoyteɗaa ñaawee. Laa takun imma, taqul iza ahsana nasu ahsantu wa iza asa'u asa'tu. Wota wonu ñemmboowo tun an, an ko yimɓe ɓen ɗay ndaarde. Si ɓe moƴƴini, moƴƴina, si ɓe bonni, bonna. An kun qudwatan, wonu exemplaire jo. Iza ahsana nas ahsanta. Si yimɓe ɓen moƴƴini, moƴƴina. Wa iza asa'u anta ahsanta. Kono si ɓe bonni an, haɗɗum an wonu moƴƴinoowo. Ko ɗum ɗon fotuɗen e wonde. Leydi men ndi moƴƴereeji ɗin no ɗuuɗi. Ngaluuji ɗin no ɗuuɗi. Ko honɗum mankani en? Ko citoyen jo moƴƴo on. Citoyen jo moƴƴo tentini jannguɓe men ɓen. Jannguɓe Porto ɓen, ko ɓee ɗoo woni ɓe jaɓanaali en wa'ande en no yimɓe luttuɓe ɓen e leyɗe goo no ɓe wa'i non. A pooɗangol en moƴƴereeji ɗin adda. Defanda leydi ndin, senndita ko heɓi kon no haaniri non, hara naa ko miliyonji ñaamaynoo, yimɓe seeɗa ɓe ñaama. Hara non ndii leydi men ɗoo hannde naa ɗoo ndi fewndi. Ƴettori Allah yo Allah taw o changement ɗoo, hara o wonay haqiiqaajo, o duumo, o tabita, ɗoo wona départ goɗɗo goo, Lagine wona Lagine goɗɗo goo, hannde kadi na Lagine anndanoo ɗoo law, telen ka administration, telen ka politique, telen ka social, telen nokkeeli fof, hara ko ɓuri moƴƴude ɗon, haa yahen feƴƴitoɗen leyɗe wonɗe takko men ɗoo ɗen fof, ta en wone piyeteeɓe misal, ka ɓuttu, ka nunɗal, ka peewal, ka huuwondiral, ka nafoore, e piiji ɗin Allah 12 non, nde wonnoo Allah Subhaanahu wa ta'aala o lanndanooki hay gooto, so waɗee nde fof e ndii leydi ɗoo, kun larun ɗoo, kun dumbun ɗoo, haray goɗɗo waawataa yaltinde oya, ko neeɓi woo, ko neeɓi. Si ɗoo weli, ko enen fof welani. Si ɗoo wuli, wallaahi haray ko muraadu. Ta Allah wulnan en. Yo Allah welnan en leydi men ndin. Welna leyɗe julɓe ɓen fof, bano welna leyɗe ɗen fof. Allah waɗu en yimɓe moƴƴuɓe, waɗa en yimɓe moƴƴinayɓe, waɗa en heewɓe nafoore. Torki Allah, Allah waɗa en yimɓe nafoore. Waɗa yimɓe saabiiɓe sottirde moƴƴereeji, sottirde boneeji ɗin. En torki Allah yo Allah arsuku en lamɓe nunɗuɓe, feewuɓe, hulayɓe Allah, senndayɓe fonna, yurmeteeɓe. Yo Allah waɗu en enen kadi nanayɓe, ɗoftoo, jaɓa kala ko lamɓe ɓe ngoowri tawata luutondira e diina men kan, lorra alaa e muuɗum. En torki Allah subhaanahu wa ta'aala yo Allah hawrinin karamokooɓe ɓen e konguɗi moƴƴuɗi, goongaaji. Allah arsika woɓɓe heɗaaɓe ɓen kadi jaɓugol huutora. Allah waɗa en julɓe moƴƴuɓe, Allah itta en anndeeji ɗin. Allah ɓantu fii meɗen. Allah waɗa en ɓuttu ka leydi. Allah waɗa en ɓuttu ka leydi. Allah waɗa en neweende ka leydi. Torki Allah yo Allah o yaafana en e mawɓe meɗen ardiiɓe ɓen. Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. Yo Allah o fewnan en zurriyaaji men ɗin. Allah hiwan en diina men kan. Allah hiwan en teddungal men ngal. Torki Allah subhaanahu wa ta'aala yo Allah hiwan en pittaali men ɗin. Yo Allah hiwan en jawle men ɗen. Allah dandu en gere ka leydi men. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا زوجة إلا أصلحتها وجعلتها متحشمة متحجبة، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا علينا وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أغن فقراءنا. اللهم احفظ أغنياءنا. اللهم احفظنا واحفظ أموالنا واحفظ ذرياتنا بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، اعتدلوا، تراصوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Haray ko Alhaji Boubacar en ɗoo, neeniraaɗo maɓɓe no faati. Haray ɓe wattingol ko Kisooso. Haray ko Kisooso to, haray ɓe wayni en ɗon, ɗon haray ko e ndoonirɗo. Haray ɓe tun ko yarlagol. Yaafo yarlanooɓe, yarlagol sabu Allah. Tun kala yo Allah yarlo ɓe, Allah yaafo ɓe. Yo Allah naatu ɓe aljanna. Allah yaafo ɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعلها من أصحاب الجنة. اللهم اجعلها من أصحاب اليمين. اللهم اجعلها من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صارت إليه بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. أنت رب قلبنا مثوانا. اللهم صل على محمد وسلم. Awa, haray, inchallah, ɓe alaa ngal to, haray ɓe waawi habbaade lande waɗee seeɗa, inchallah. Bisimilla. Wonɓe prêt o, haray ɓe woni prêt kamɓe kadi. Ɓee ɗoo ko ɓe lanndi ko azkar watteede si futuro juulaama maa si subaka juulaama. Alaa ko ɓe faandi ko azkar dubura salawat. Si naa no azkaru sabah wal masa, si ko ɗin ɗon, wonaa wonde ka futuro juula. Wonde ka alansara juula, si ko azkaruuji watteeɗi bimbi e kiikiiɗe ɗin, kiikiiɗeeji ɗin wonde ka alansara juula hiɗi waawa waɗeede. Bimbiiji ɗin kadi wonde ka subaka juula, wonde ka subaka juula, haray ɗon haa e midi, on tigi no waawi waɗde. Si tawii non ko watteeɗi ɗin battane julde, ɗen anndi fana, alansara e geeƴe, ɗii ɗoo ko noone gooto wattee. Si on tigi gaynii, o salmini, astagfirullah laabi tati, e du'aaji ɗi annden ɗum, on tigi jannga Ayatal Kursiyu nde wootere, Qul huwallahu nde wootere, Falaki e Naasi ka bee nde wootere. Ko ɗum ɗoo watta non e baaqiyatu salaati ko wattee ko, subhanallahi laabi 30, alhamdulillahi 30, Allahu akbar 30, timminira 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in. Ɗum fanaa woo, alansara woo, geeƴe woo. Futuro e subaka, ko senndi, on tigi waɗay ɗuuɗa haa gayna, kono ɗon o ɓeyday Qul huwallahu e Falaki on e Naasi on ɗon ko tati tati o waɗirta. To ko laawol laawol. Ɗaa non on tigi waɗay tati. Kono ko lutti ko fow ko gootum. Kono non tun woni ko senndi hakkunde majji, wa billahi tawfiq. Naam. Wa aleykum salam. Haray ko yimɓe woɓɓe yeddondiri seeɗa ka fii julde. Kamɓe ɓe, mi inni sujjangol julde ka julde. Sujjangol? Omo ɓeydi ka julde, maa o ɗuyti. Sujjangol ɗum ɗon, ko wattirgol julde nden. Man zada aw naqas fi salati sajada qabla salam aw ba'da. Min mi inni ko wattirgol julde nden. Kamɓe ɓe maaki ko mettinangol seytaane. Haray ko Ɓee ɗoo, ɓe yeddondire goɗɗo sujjugol, si ɗuytii ka julde maa ɓeydii ka julde, ko honɗum woni ella on, ko honɗum woni nafoore mum? Ɓee ɗaa wi'i kañum ko timmingol julde nden, ko waɗi, woodi ko ɗuyti, yani ko walkugol, woodi pergol waɗi. Ɓay on tigi ɗuytu maa o ɓeydu. Woɓɓe inni o woni ko mettinangol seytaane. On fof eɗen jogii goonga. No metti faamude, kono si expliquama tun faama. No ari nokku gootum pet, Nelaaɗo maaki ɗon, ko imma wona on tigi juuli julde timmunde, o itti e fuuja on, maa ɗum, si ko julde timmunde, o mettini e ɓernde seytaane. Honɗum woni ɗum? Jooni, on tigi jiɓo, ko nayi mi heɓi kaa ko tati. Yaara ko nii, yaara ko nii, o ronka anndude, ɓernde ronka daraade nokku gootum. Nelaaɗo maaki, yo ƴettu ko ɓuri fanɗude ko, jooni yo ɓurtu ko tati, ɗon kan ko pellet. O watta ɗon darnde nayaɓere. O tawi yo haa lutta salmingol ngol, o sujja ɗon sujuudeeji ɗiɗi. Jooni, ɗoo ko imma hari, ka o wi'no ko tati kaa ko nayi, tawi ko nayi. O addi darnde. Woni jelu, woni jowi, ɗo woni fuuja. Kono o sujji sujuudeeji ɗiɗi. Ɗen sujuudeeji ɗiɗi ko yoga e darnde, juz'un min ar-raka. Woni, konti jooni o naati e darnde jeegaɓere nden. Jooni wonaa ka jowi o yalti, ko ka jeego o yalti. O nani mo, alhamdulillahi, ittanii mo fuuja on. Konti timmini, woni shafi jooni, o yalti e shafi. Ko o wi'no ko tati kaa ko nayi, jaka non ko tati. O addi wonde ko jelu juuli, woni nayi, woni tamam. O sujji non ɗon ɗiɗi. Ɗen non ko onon intérêt mum, lan maaki targhiman li shaytan. Ɗum no woni mettinirɗum ɓernde seytaane. Ko e ndii mbaadi ɗoo tun, kono ko lutti kon, si jooni a yeggitii tayya, arano, ka tawi ɗum a himmike tun a darike. A continue, Nelaaɗo heɓii ɗum. A continue haa ado a salminde, tawi yoɗa haa gayna tawi a sakkiti ɗon. Ado a salminde, sujjaa ɗon ɗiɗi. Ɗen ɗon ko honɗum? Ɗen naa targhiman li shaytan. Ɗen ɗon ko jaɓu, ko heɓɓitagol julde nden. Mise hari no ɗuyti. Wano non non, wano non non, wa billahi tawfiq. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eey, ko woɓɓe mi nan no yeddondira. Fii wonde ɓaawo imaamu ɓen, si no julnude. O, si imaamu on yanii, ɓay inni ko yo continue ka imaamu on wonnoo ɗon. Ɓay inni ko yo fuɗɗito janngugol Faatiha. Honno, honno? Hara? Wano ɓaawo imaamu on ni. O, si imaamu on. Hara imaamu on fuɗɗike ni yanii. Oya inni, hara imaamu on gaynino janngude Faatiha. Goɗɗo lontike? Ah, goɗɗo lontike. On lontike ɗon ko yo fillito Faatiha. Ko yo fuɗɗito ma, tawi o continuer ka imaamu on wonnoo ɗon. Haray ko ɗum. Ɓe lanndi ka, ɓe lanndi. Tawi, ɓee ɗoo ko lanndii jooni si almaami julnii yimɓe haa nokku e darnde goo, o jannga Faatiha, o gayna tun, masalan, tension makko ƴawa, o yana. Maa inne jooni salligii fuutorama, o yalta e julde nden. Maanaa o ronka ɗoo waawugol timmingol julde nden, o pottoo goɗɗo goo ara. Sawa kanko ɓanni mo, maa kanko yawtu on no ɓattani hoore mum, maa ko yimɓe ɓen duñi mo. Lontiiɗo on, ko almaa e nden darnde ɗon, nde almaami on heɓi ella e muuɗum. Ko o tawi almaami waɗi, o fillitoto ɗum, kaa ma o tokkay ɗon, maanaa almaami on janngi wala daalliin, ɓe wi'i aamiin tun, o wi'i wuppu. Arɗo ɗon on lonti ko yo fuɗɗito, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Kaa ko yo ɗon jooni, "Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad." Ko almaami wannoo ko ɗum ɗon kontete. Si en jaɓaali ɗum ɗon, ɗeya darɗe arane kadi en jaɓataa ɗe. Ka. Ɓay o ari haa ɗo o lumboyaali. Ko imma ƴetten fow, ma accen few. Haray ko ka almaami hatti ɗon, ko ɗon o tokkotoo, o naɓira yeeso ɗon. Ten si o gayni Faatiha on few. Ko ari yeddude seeɗa, ko seera Faatiha on gasa, o wi'i tun, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim." O wi'i wuppu. Sa addo kay ɗum Maaliki yawmi ddiin, kaa ko yaa fuɗɗuɗaa ɓaawo, ɓay ko aayeeje ɗiɗi o heɓi, masala. Ɗon yeddunal no waawi addude, kono hay ɗon, a waawi tokkude ka o hatti ɗon, continue a yeeso, sa fuɗɗike ɓaawo, na helle, billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ko mari ɗo lanndal, jogiiɗo sonnaaɓe ɗiɗo. Tawa gooto on no ka fulawa. Tawa wonɗo ka fulawa on, on ɗon ɗuuɗaa ɓeynguure. Oya no ka saari. Wonɗo ka saari on, on ɗon no ɗuuɗi ɓeynguure. Jooni non ka dépense, tawa on wonɗo ka fulawa on ɗon kañum no woodi ɓe o kafi fayande. O wonɗo ka saare ga, on ɗon o kafidaa e goɗɗo goo. Kono ko on ɗon ɓuri e ñaamude. Jooni non haray ka dépense ɗon, ɓaa woni ɓe fow wonaa nokku ngootu ɓe woni. Haray jooni o fonnanay ɓe dépense on, jogi kafidaaɗo fayande on e mo kafidaaka on. Oɗa kañum ko kafidaaka ko feere, kono non ɓuri kadi ñaamude, haray ko ɗum wonnanno. Ah, ɓeeɗo ko lanndi ko jogiiɗo sonnaaɓe ɗiɗo, oya no ka saare, oya no ka seere. Jooni non, wonɗo ka seere ton on, maanaa wonɗo ka fulawa on, imo, ɓeynguure makko nde ɗuuɗa, ani ɓiɓɓe ɗuuɗa, e kadi mo kafidi on ɓe fayande. O anndi si kafo on ɗuytay donngal ngal. O wonɗo ka saare ga, o mari ɓeynguure buy, kadi ko kanko tun e fayande makko. O dépense on, ko honno dépense firtee? Est-ce que o fonnanay ɓe? Tawa ko en anndu ko dépense on, ko embere dépense ɓen. Wonaa sonnaaɓe, wonaa senndaneeɓe. No woodi wonɓe fakkira ɗon. O sonnaajo no mari ɓiɓɓe njowo, o no mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Tawi na fayande wootere ɗo nde defu. O inna ko ɓe, o fecca ɓe hakkunde. Si oɗa naɓi 50 000, oɗa 50 000. Ɗum ko faljere ɗum. Ko ɓe ɓurdiri ne embere no ñaamo ɓe ɓurdiri non. Si tawi jooni ko rewɓe ɓen ɗi wonɗa e waɗande, wonaa jooni na dépense. Ɗum non ko yaa fonno. Kono si tawi ko dépense, ɗum non ko embere ñaamooɓe ɓen. Ɓurɗo ñaamooɗo, ñaamooɓe o ko ɓurnante. Ɗum non ko naturel, ɗum ko anndaa. Jooni no waawi si nokkuuji ɗin, imma ñaamooɓe ɓen serta, ɓurda, maa nokkuuji ka ɓe woni ɗon, taw différence no woni hakkunde mo ɗum te tawi ka seerugol nguure. Masalan, wuurɗo Konaakiri ɗo e wuurɗo New York, ɗen anndi, aray dépense maɓɓe on no serta. Wuurɗo Konaakiri ɗo e wuurɗo Fuuta. Ko yonanta goɗɗo Fuuta, ko yonanta mo Konaakiri ɗo. Si ko ɗun, no sella ka waɗa muraa'a, ndaarugol ɗun ɗon. Ko non naa waɗugol baataajo e bootaajo, bootaajo dey. Ko ɓurdi ndin ni kon, ko ɓay ka ɓe woni ɗon no ɓurdi. Ma situation on oɗa no kafide woɓɓe, donc wano pooti, so watti ɗon pooti gooto. Ɗun gayni, oɗa non kanko, ko kanko ko feere. Pooti gooto defataako, masalan. Si ko ɓen ɗun ɗo ella alaa, ɗun kadi o annda si oɗa kanko yahoyi Fuuta. Ko oya wonno waɗaneede ton, ko ɗun waɗantee kanko kadi koy. Si tawii ko embere ɓen ñaamooɓe ɓe oya joginoo, kanko kadi o jogi. Si oya artii Konaakiri, artii ka saare, ko oya wonnoɗo ka saare waɗantee ko si ɓe fota ñaamooɓe, ko ɗun o waɗantee. Kono ɗun woni nunɗal ngal hakkunde mum. Almuhim, saddidu wa qaaribu, ko yo eɓɓindir, ɓattinira. Tawata wonde 100%, ani zéro ɓurndingol welaa fii, kono yo ɓattondir seeɗa. Wa billahi tawfiq. No lannditi, no heɓi ella ka juulugol, o juulaali alansara, futuro tawii mo, o ari ka juulirde, o ari ɓe tawi ɓe heɓii darnde ɗiɗi, darnde maa darnde wootere. Honno o jaɓi? Ɓayno ko lanndi jooni ko neɗɗo mo ɓe heɓaano feere juulugol alansara, taban imma hara ko yejjugol maa o ɗaani. Maa jokkugol goɗɗum ko acca julde nde, naa fii ɗum wonaa wowleede koy. Mo tewike pas, accii waqtu, o naati haa o yalti. Julde, waqtu mayre on fuɗɗoo haa yalta fes. O maraa nganto mo shari'a newni yo o nennu, o acci ɗon. Ko selli kon, nden ɗon julde laawike mo few. So o juulii ɗon waqtuuji million, o yoɓaali. Fii kala jumhur no wi'i o yoɓu, kono ko selli kon o yoɓataa. Kono so tawii ko nganto, masalan, mo ɗaani non, o majjugol, tawi ɓe juulde futuro. O ara o tawa ɓe heɓi darnde. O juulaali kanko alansara. Ko honno o watta? Sabu Imam Malik e Imam Abu Hanifa, ɓee no wi'i sellataa almaami on e ɓaawo ɓaawoojo on, hara naa julde wootere ɗon e juulde. Almaami no anni julde goo, ɓaawo ɓaawoojo no anni julde goo. Wano on ɗon ni, o ara o tawata ɗon almaami, o anni yo ko alansara makko. Kamɓe ɗum gasataa few. Ɓe inni ɓay Nulaaɗo maaki, "Innama ju'ila al-imam li yu'tamma bihi, fala takhtalifu alayhi." Taw luutoɗo e makko. Kono ko selli kon, Imaamu Shaafi'i, Imaamu Ahmadu maaki kon, sa ari, tawtuɓe ɗon anndiɗaa ko alansara. Juuli ɗon, haa ɓe timmina julde maɓɓe nden, ɓe salmina, immoɗaa addaa ko ruttan makko. Sa gayni on tuma, to immoɗaa juulaa futuro, no sella, wa billahi tawfiq. Ustaz, docteur, ko mi lanndi ko fii ɗi groupe WhatsApp waɗaa ɗi. Woni nokkel to ara ko ɓeynguure waɗi musidal ngal. Woɓɓe non inna e sonnaaɓe ɓen ko noddata kon ton waɗa to haray ko ella. Woɓɓe kadi inna naa ella. Mi annda yo yimɓe. Ɓee ɗoo lanndi ko groupaaji ɗin ka WhatsApp, ka réseaux sociaux ji. Woɓɓe waɗa groupaaji ara ko ɓeynguure nden, kamɓe famille on, kamɓe suudu ndun, kamɓe hoɗo ngon, kamɓe misiide nden, masala. Jooni non, intervenugol ton, yewtugol ton, woɓɓe haray sonnaaɓe goo yewtay ton. Woɓɓe inni wo sonnaaɓe tawat ton hito. Hito sonnaajo ko awra. Woɓɓe inni o woy. Sonnaajo on, si tawii ko o wowli kon, ko no wowli ka hakkunde yimɓe ɓen non. Na en, e waawi wonde, a waawi wonde a nanta hito sonnaajo. O, ɗum ka, mi anndaa no wowli ka, na, no, ɗum kan no anndaa, ko Alla waɗi, o tagi hakkunde gorko e debbo, kono na yo feƴƴu ɗo. Ella alaa ka ɓe wowla, kono ta ɓe jonnu adresse. A woni ɓe ɗo téléphone an o, o 628 0 ɗum ɗo, 0 ɗum ɗo. Kasa yettotoɓe ko kadi ko ɗon woni teɓɓitaade. Ɗon tan, ko ka groupe ɗa mi nani numéro ma o. Ko an woni hombo? To so adni non photo, ɓannani non to wonɗa. Si waɗa relation jere daga tan. Kono si ko ɓeɗo yewtere, jokkereji en ɗan, o adda feere makko nde ngara min ɗo yiye waɗu huunde kaari, e nokku kaari no hatojina e waɗneede ɗum ɗo, ma ɓen no hatojina e ɗum ɗo, ma min kadi min waɗa participation, min ɗum itta e huunde kaari, ɗum hara en laalani. Madama o yewtaani yewtere pooɗa e rewɓe, kono non, no woodi rewɓe kono ɓe yewtirta, si ɓe yewti tun, yette sojo ngara e hakkille ndiwi, o anndi ɗo, o ɗo ko faalaɗo worɓe. Haray naa ɗun, haray laana mo billahi tawfiq. Lanndal gootal ɓay fana o heewi ka. Docteur. Ɓeɗo jatti. Yo ɗum e honɗum? Moto hoy koy. Ah, moto hoy koy. Jooni non a batte ta jooni fuɗɗiidande ka jaamin ta aɗa mari battiɗo arooji ano Madina ma saare. Haray ɗon ko jiɗo a gerde. Ko yo jippinake juulira ka ko. Ɓeɗo ko lanndi jooni ko taxi man jooni waɗde. Oto motooji ɗin ma wi'ay ko taxi oto. Jooni on tigi a ƴetta passager rewa non nana no darnee. Ko honno watta? O daroto passager ɓen piyay mo. Maa ɓe yennay mo dow ka moƴƴi. Ko honno watta? Yo o dogu heña o cippinoya ɓe, o ɗaɓɓa ka o juula. Ɗon no jogii, no wi'ee ko nganto, ɓay haray o ƴettidi e maɓɓe aadi, mi naɓay on Madina, ma mi naɓay on Saare, ma mi naɓay on Koobaya. Ɗon haray darnugol ɓe hakkunde, si naa hara o diisini ɓe, ɓe jaɓi. So o diisinike ɓe, a, waktu on nani darnaama ɗo, ina juulde takko ɗo, accee juulee. Ɓe ñaawa, bisimilla. Ko si naa ɗon yo naɓɓe takko, toro Allah yaafuye. Docteur. Ah, naam. Si goɗɗo woni sirkoowo, janfotooɗo, kono no haani almaade, hara o sirkay o janfoto? Ɓee ɗoo wi'i, si neɗɗo woni sirkoowo, o woni kadi janfotooɗo, taw si mo waawi wonde almaami? Ka janfagol, so inni kala janfotooɗo wonta almaami. Ah, ɗo almaami moƴƴitete nan. No janfaaji ɗin no serti, no woodi janfawol goo ko tosokoy, no woodi janfaaji goo ko ñani. Sirkuuji ɗin kadi no woodi sirku tosoko, no woodi sirku ñano. Si ko sirku o, sirku ñano, yaltinoowo e diina, onon sen tan ko on almaami. Amma sirku hoy tosokoy koy, koyde riya, yiingo. Yiingo ko sirku. En wi'a waɗɗo yiingo wona almaami. O, sirkuuji tosokoy ɗin, si ko ɗin ɗon naam, ko waawi wonde almaami. Si heɓike ɓurɗo mo moƴƴude haray, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono ɓay julde makko nden no selli, ko julde mo selli won no sella ka goɗɗo juula ɓaawo makko. Ko ɓuri moƴƴude almaami on ko yo wonu exemple, yani ɓen ahsanu shay'in fil bab, ahsanu mawjudi. Ɓurɗo moƴƴude e wooduɓe ɗoo ɓen, ko oɗo woni meilleur jon, on no waɗi almaami. Kono en anndi piiji ɗin no woni yaarude, no wallahu musta'an. Mi torike Allah yo Allah hawru en e sawabu. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.